Donc, azul ihi fell-awen. Azul fell-awen. Dagi aql-aɣ. Bon, Bruno. Donc, aql-aɣ netteddu daxel umiṭru. Voilà. Atan wid ur nessin ara acu d lmiṭru. Kulci marqué. Saint-Germain, Poissy, Cergy. Saint-Germain, Cergy. Alors, 6 minutes, 11 minutes, wagi, le quai A. Roissy, Torcy, Marne-la-Vallée, c'est bien. Ad nkemmel akkin ciṭṭuḥ. Lɣaci am ddud. Kul yiwen d acu. Kul yiwen anda yettazzal, kul yiwen anda ileḥḥu. Kul yiwen acu ixeddem. Yella diɣ ad tkemmleḍ ar swadda ma ɛǧeb-ak. Tṣubbeḍ ɣef ksar daɣen. Donc, premier étage, rez-de-chaussée, la cave. Ma tebɣiḍ un conseil, ahan yella wagi, ma yella tɛerqeḍ neɣ acu. Neɣ ma ulac, kullec atan d les plans. Les tickets timacinin akk généralement. À partir du 14 octobre, le carnet de tickets T plus en carton est progressivement césation. Renseignez-vous de votre véhicule sur les applications de Bonjour RATP. Lxir Rebbi yella. Ana tesɛeddiḍ atiki dagi. Wa truḥeḍ anda k-yeɛǧeb imir. Dagi RER. RER swadda d amiṭru. Kan swadda-agi. Tṣubbeḍ les escaliers ɣef ksar. D amiṭru. Après, ifsawen les grandes lignes. Marseille, Nice, Paris, isem-is, la Côte d'Azur, anda k-yeɛǧeb, TGV, le centre, Lyon, Lille. Tu vas où tu veux. Non, Lille, xaṭi mačči d syagi. Enfin, Lille, diɣ xedmen-as quand même, xedmen-as ttawil. Atan. Chers voyageurs, pour votre santé à tous, n'oubliez pas que le port du masque, couvrant la bouche et le nez, reste obligatoire, y compris sur les quais extérieurs, ouverts d'un moins de 2 cm. Customers are reminded that face masks covering the mouth and nose must be worn for the full duration of journey on public transport network, including stations. Oui, pardon. Alors, dagi tura, le train, grande ligne TGV irkul. Voilà, win ur nessin ara TGV, hna wa d-yessin TGV. Tura isem-asen TGV. Ha, TGV. Atan wayeḍ dihin akkin. Ad tt-nwet ar Nice. Ad nḥewwes ciṭuḥ. Ma ɛerqent-ak atan uṭablu, annect n lɛeǧbat. TGV spécial. Marseille, Annecy, Saint-Étienne, Lyon, Perrache, Montereau, kullec. D asdegdeg. D icebḥanen akk, d izedganen akk, d imelḥanen akk. Eh oui. Akka i d-nnan, akka ara nini. Tanemmirt-nwen ihi.